Maliki yaumiddin. Droeneuh ya Allah raja di uroe kiamat. Tengok, mantong tapujoe Allah, mantong urusan geutanyoe ngon Allah, hablum minallah. Tapi ci neukalon teuh, watée iyyaka na'budu, ka meunyangkot ngon manusia. Hablum minannas. Pakon? Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah, na'budu, kami sembah. Kamoe, watée takheun kamoe kon sidroe teungku ramé. Na'budu jamak. Meunyoe bahasa ureuëng beuet, nahnu nyang di dalam. Kamoe ya Allah, adak meudeh taseumayang sidroe teuh keupeue takheun na'budu. Geutanyoe watée tajak beuet na kalimat mufrad, tasniah dan jamak. Pakon han tapakée kalimat mufrad inan? Bék iyyaka na'budu takheun sabab sidroe teuh iyyaka a'budu. Akan Engkau ya Allah aku sembah, wa iyyaka asta'in. Akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi sidroe taseumayang na'budu takheun muphom ramé teuh. Muphom geutanyoe leumoh menandakan geutanyoe meuhajat kepada manusia yang lain. Tabaca doa sidroe di rumoh, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Sidroe teuh Rabbana takheun. Padahai meunyoe bahasa jih keu na Rabbani ku. Atau Rabbi kan, Rabbi Tuhanku. Ada mereka nyan mana baca Rabbani atini fid dunya atau Rabbani apa dia kata? Rabbani atini fid dunya hasanah wa fil akhirah. Pakon takheun Rabbana atina? Wahai Tuhan kamoe, neubri keu kamoe, menandakan tanyoe meuhajat kepada manusia yang lain. Dalam ibadat tanyoe na menyangkut ngon manusia lain. Maka hadirin yang berbahagia, hai mi meutuwah, sidroe aneuk menyangkut ngon ureuëng syik, pertama ibadat tanyoe. Geutueng han geutueng ibadat tanyoe menyangkut ngon ureuëng syik. Maka ridha Allah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua, nyoe brat menyangkut ngon ureuëng syik. Nabi Musa bak saboh uroe, karena Nabi Musa jeuet neumeututoe langsong ngon Allah. Keudali dalam sifeut kalam, watée tameurunoe bak wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, watée dali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah geupeugah haba ngon Nabi Musa. Allah Taala jeuet peugah haba langsong ngon Nabi Musa, tapi hana geuteumeung kalon Allah. Hana deuh kalon, deungoe mantong. Adak bahasa jih meunoe contoh lakée meuah, nyoe kon tatamsil, meusti taboh contoh jinoe, lagée peugah HP, lagée peugah haba ngon HP jameun ngon HP lawét nyoe na. HP jameun nyoe kon peugah haba kata, oh, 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 ka hana deuh tadeungoe ureuëng, hana deuh taeu ureuëng kan. Dalam na WA watée nyan. Halo, oh, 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 na ureuëng teuh geupeugah haba geujak-jak sidroe gohlom. Anjaroe teunyok-teunyok u langét, oh, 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 ya, ya, ya. Keudeh, oh, oh, nyan, nyan, na. Teunyok-teunyok, tapike ngon soe geupeugah haba. Rupanya deuh geudeungoe su, han deuh geukalon ureuëng. Maka ka beda that ngon ata lawét nyoe. Lawét nyoe ka na meulalui peue ikheun Messenger, ka na WA, jadi ban teutelepon siap di ka deuh kalon ureuëng. Oh, agak ureuëng pak jih, ha, kan? Ha, nyan meunyoe ureuëng salah ureuëng pakai, meusti teungoh aneuk inong peugah haba ngon agam, lam WC dua, ipaki. Ipeugah belaran ka peudeh video keuh. Oh, ikah pat keuh, lôn lam WC, umai lôn pi lam WC, ci peudeh video siat, keupeue? Tameu-eu-eu soe raya ék dua tu. Ka meuramah tu. Bukai lé. Nabi Musa peugah haba ngon Allah, hana deuh kalon Allah. Nyang keubeda ngon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad langsong meurumpok ngon Allah. Kon peugah haba dan deuh kalon Allah. Nyan singoh tapeugah bak Isra dan Mi'raj. Ka? Meunyoe meunan bak saboh watée Nabi Musa neupeugah bak Allah, "Ya Allah, ada apa Musa?" "Ya Allah, watée lam syeuruga singoh, ya Allah, meunyoe lôn tamong syeuruga, lam syeuruga soe, ya Allah, nyang jeuet keu ngon lôn lam syeuruga?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, meunyoe peureulée keuneuk kalon, meunyoe peureulée keuneuk tusoe soe jeuet keu ngon kah lam syeuruga, sidroe aneuk miet muda tukang meukat sie." Aneuk miet muda tukang meukat sie. "Pat, ya Allah?" "Lam pajak sie." "Pat, ya Allah?" Meunyoe basa tanyoe inoe, i geudong inan, i keudai geudong lam pajak sie. Meupikiran Nabi Musa, andai kata Allah geujaweueb, "Ngon gata singoh lam syeuruga sidroe ureuëng maté syahid," mungken hana that teukeujot lagée nyan Nabi Musa. Andai kata Allah geujaweueb, "Meunyoe singoh nyang jeuet keu ngon gata lam syeuruga sidroe teungku pimpinan dayah," hana brat teukeujot meunan. Sidroe teungku imum, hana meunan teukeujot. Tapi bak geujaweueb lé Allah, sidroe aneuk miet muda tukang meukat sie. Pat ya Allah, lam pajak sie. Mantong udeb ya Allah, mantong. Teukeujot dan peunasaran Nabi Musa, "Masya Allah, peue jeuet teuma ngon lôn aneuk miet muda meukat sie?" Beudôh Nabi Musa meunyoe basa geutanyoe geuteubiet dari krueng maté, teupeu geutinggai krueng-krueng daleh pih krueng ka maté. Meugeujak cit keudeh u geudong, jak mita krueng udeb. Geujak u geudong geudeh geutanyong pat pajak sie nyang pat, tamong lam pajak sie, tamong lam pajak sie Nabi Musa geujak kalon pat na aneuk miet muda. Rupanya teuh ureueng meukat sie tuha-tuha mandum. Adak basa tanyoe lawét nyoe, teungku, nyang muda-muda keu bak toko meukat pulsa keudroe. Rupanya lam pajak sie ureueng tuha mandum kalon lé Nabi Musa geujak, geujak pat teuma. Rupanya bak ujong na aneuk miet muda sidroe meukat sie. Teuingat Nabi Musa, sang nyan ngon lôn lam syeuruga. Duek dari jauh Nabi Musa geupeurati aneuk muda nyan. Peue ta keulebihan dan keistimewaan aneuk muda nyan sehingga jeuet keu ajudan lôn dalam syeuruga. Duek peurati teuk, nyan basa nyoe ka sijeuem geuduek Nabi Musa, hana nyang aneh bak aneuk muda nyan. Adak bak babah nyoe basa nyoe peue na meuratéb-meuratéb, hana, biasa mantong ngon muda laén jih, meulagu-meulagu keudroe. Adak basa nyoe keu lagu, "Ai, keunoe jak aju, keunoe, keunoe, ayo, tio, pha likot tinggai." Nah, meunan lah basa. Dijak aju keunoe, meunoe na, iték na, kaméng na, leumo na, tapi tinggai leumo tok. Nyoe basa nyoe geu Nabi Musa, wah, cit aneuk muda nyan. Tapi keu jeuet geulah asoe syeuruga. Seumaken peunasaran Nabi Musa geuduek dari jauh kalon tingkah laku aneuk muda nyan. Rupanya ka jula bacut hai mi meutuah. Icok sikin aneuk muda nyan sab, iki isi bak pha, ada basa nyoe pha leumo sab, isi saboh cak. Dak basa nyoe sikilo meunan pluek iték lam raga. Rupanya dudoe ka abéh lagot barang. Meunan ka abéh lagot barang, icok raga-raga teungku isi saboh cak, ipeuduek ju lam raga, icok raga, igulam iwoe ju. Iwoe beudôh Nabi Musa geuseutôt, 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 geujak likot Nabi Musa geuseutôt. Rupanya rumoh geude nyoe basa nyoe teungku bak ujong gampông. Bak ujong gampông geude. Sehingga rumoh meureumpok tu rumoh, rumoh brok utai. Rumoh adak basa nyoe di Aceh jameun peuleupeuek meuria. Ma Arab pane peuleupeuek meuria kan peuleupeuek kurma. Ibeudôh aneuk muda nyan siap ibuka pintoe. Ibuka pintoe pluek itamong dalam khom itôp pintoe. Geubeudôh Nabi Musa meugeulum teuh luwa. Ha, lôn tanyong bak droeneuh, pakon Nabi Musa geulum rak luwa? Nah, ni tanda hana deungoe dakwah. Padahai beu jawaban, pakon Nabi Musa geulum rak luwa? Karena Nabi Musa di luwa, kiban geulum rak dalam. Maka Nabi Musa geulum rak luwa karena geuhnyan rak luwa geulum. Kalon putai peugah lé aneuk muda nyan. Karena geuh rumoh dak basa nyoe bintéh meuria nyan mun keu muda that di. Kalon teuk tingkah laku aneuk muda nyan trok dalam rumoh ku teuhadap bujang besar nyoe sira yuk, yuk abah keudroe. Icok sie nyan jirah laju ngon gleh teungku lé irah-rah droe icok sie cang-cang halo-halo. Icang-cang imagun keudroe. Piké Nabi Musa, hana geuh keistimewaan. Puta lé jeuet keu ngon seumaken peunasaran Nabi Musa. Rupanya lhi tagun sie teungku icok meunyoe basa tanyoe icok ka kotak-kotak Indomie nyang karton nyan teungku ipot. Karena jameun hana kipaih angén ipot. Nyan masak sie jih. Lipot meunan ipeuleupi itulok di jaroe bayeue ka peusam-peusam tinggai meunan. Sah. Rupanya itulak pintoe kama rab itulak geulum Nabi Musa peue ipeugét. Watée itulak pintoe kama nyoe basa nyoe jameun na keuleumbu teungku sab isilak keuleumbu. Watée isilak keuleumbu sab ipangke mak. Mak rupanya lam keuleumbu. Watée geu-eu Nabi Musa teukeujot Nabi Musa geupike moto meu tulak lam keuleumbu. Panyang mak ka tupat meunan mak. Ipeuteubiet mak u luwa sab ipeuduek ipeusadeue mak. Watée peusadeue mak icok ilab, mak icok ija iboh ie teungku isampôh mak. Lé isampôh mak ngon gleh icok makanan nyoe sie bunoe teungku isuleueng keu mak. Irah jaroe icok isuleueng lam babah mak, geuhah babah lupa. Teuingat Nabi Musa, oh, rupanya nyan keuh jeuet keu ngon lôn lam syeuruga, rupanya berbakti kepada orang tuanya. Padahai kan. Kan ngon awak nyan teungku. Nyan keuh seubab mantong. Meunyoe bahasa ureuëng nyan, nyan keuh wasail mantong. Rupanya kon nyan teungku na laén, pada laén. Watée ka lheueh bu mak jih, icok ija ilab mak mandum jipeugleh mak mandum. Rupanya ipinah pingan-pingan mak hana pre-pre geubeuet jaroe. Sabe-sabe rupanya meunan mak geubeuet jaroe u langét geukheun bak Allah. Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah. Oh Tuhan, neupeugét aneuëk lôn nyoe jalisa Musa, ureuëng nyang duek di sampéng Nabi Musa fil jannah dalam syeuruga. Teunyata geukalon keudeh u langét lé Nabi Musa, ban tujoh lapéh langét malaikat geuaminkan. Rupanya doa ureuëng syiek geuaminkan lé malaikat. Ah, ini luar biasa. Kon ngon bakti geutanyoe, Teungku, kon ngon talayani geutanyoe ureuëng syik, cit kon ngon awak nyan geubri pahala lé Allah. Bak ridha ureuëng syik, maka geupeugét lam Quran, ridallah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua ureuëng, kon ngon bakti geutanyoe, bak ridha ureuëng syik. Luar biasa. Doa ureuëng syik geuaminkan lé malaikat. Maka geutanyoe uroe nyoe Teungku lakée meu'ah, meunan peue gadôh péng neuh 10 juta. Watée gadôh péng 10 juta, dua uroe neuseutôt hana rumpok, ho neuplueng droeneuh? Bak Abu Kuta Krueng neujak. Kai keudeh neujak meudoa bak Abu Kuta Krueng. Neujak kalon bak Abu Kuta Krueng. Peue hana keuramat Abu Kuta Krueng? Keuramat. Meunyoe keudeh bak Abu Paya Pasi neujak meudoa. Bak saboh nyan inoe neujak mita ulama-ulama, padahai i rumoh droe na ureuëng keuramat. Soe ureuëng keuramat i rumoh droe? Ureuëng syik neuh keuramat. Pakon hana neukheun bak ureuëng syik neuh, "Mak, neumeudoa siat, mak, péng hana kutuho." Ayah neumeudoa, yah, bak doa nyan. Tanyoe jak beuet Teungku, malém geutanyoe bak ureuëng syik. Sidroe aneuk miet jak beuet mudah that that keu malém Teungku, kon ngon manyang tajak beuet Teungku. Dum nyoe ureuëng beuet manyang, i dayah meunyoe tajak i Samalanga, nyoe kon lôn peuleceh dayah Samalanga, bèk teuka nyan lom masalah, ikei ayo kutupat nyan masalah tapi. Dum na lé ureuëng beuet di Samalanga bak Abu Mudi, dum na ureuëng beuet bak Waled Nu di Samalanga, sampai Samalanga digelar dengan kota santri. Kok jai ureuëng beuet, tapi padum droe ureuëng nyang malém. Ureuëng biasa doa gurée, cit tapeugah doa gurée kadang hana, leubeh-leubeh doa ureuëng syik. Padahai keu doa, tanyong na uti woe gampông. Na lakée meu'ah ureuëng beuet, watée woe gampông, meurumpok Teungku Imum. Watée woe maka kawoe, paih that, ya, bèrèh that, ya, kheun Teungku Imum. Paih uroe Hamèh, geukheun Teungku Imum, atau paih uroe Jumat. Geukheun Teungku Imum, paih that, neubaca khutubah Jumat ju droeneuh. Hana trok tukang khatib droeneuh. Iseuôt lé ureuëng, hana peue, hana peue, bah singoh mantong. Singoh ilakée, uroe Sabtu ilakée jih. Tanyong peue glah ka seumeubeuet idéh, abéh glah. Ukuran kon glah 7, kon glah 8, ka abéh glah, ka payah duek teurak, pura hana lé glah. Tapi watée geuyue baca khutubah Jumat, singoh talakée uroe Sabtu, keupeue? Nyang keujeuet nyoe bak lôn, tanyong ka hana meucéh, tanyong glah padum ka na beuet, glah 8, glah 11, oh, insya Allah ka glah 10. Hana peunteng nyan, tajak beuet dua boh glah mantong beusi. Beuna dua boh glah, glah keudroe teuh, glah keu gob, ka abéh urusan. Oh, hana cit dua boh glah, saboh glah sagai, glah keudroe teuh, bèk meukeudroe tapi han glah. Nyan meunan, ladôm na i gampông lôn kok ramé ureuëng jak beuet. Lôn panitia meuseujid gampông, teuh baca khutubah cukôp hék. Nyoe teungoh lôn peugah meuseujid barô, meuseujid awai, meuseujid barô teungoh peugah gohlom deuh. Teuh tapeugah ka baca khutubah, hana peue Teungku, meunyoe le meuseujid nyan Teungku, lôn baca khutubah. Meunyoe le meuseujid, meuseujid tapi teungoh tapeugah. Maka keupakai nyang peugah watée lam kubu ju lakée baca khutubah lé jih. Ha. Nah, nyoe keu tanda ka kiamat. Khutubah uroe raya geutanyoe susah bak tamita Teungku. Khutubah uroe Jumat uroe nyoe ka susah. Payah tatelepon ban saboh nyan. Padahai di gampông tanyoe dum ureuëng beuet. Nyan mi kan? Nyan kali. Maka peukheun kunci jak beuet keu bak ureuëng syik ju. Watée tanyoe jak beuet, tanyoe nyang mantong mak, mantong ayah, teugom ju bak jaroe sab, teugom bak jaroe ayah, cuk. Ayah. Neumeudoa keu lôn ayah, beumalem ayah. Geugusuk bak ulée, beumalem keuneuk beumalem, jak ju. Atau bak jaroe mak, mak. Neumeudoa keu lôn mak, lôn jak beuet, beumalem ku mak, beumalem ku. Kajak ju aneuk meutuah beumalem. Meusi geuh hana geutawot. Mak, neumeudoa keu lôn malem. Hana geutawot. Kajak ju keudeh. Hai, keuneuk lé beumalem. Ha, kajak ju. Hai, keuneuk sigoe beumalem ku. Kajak ju keudeh. Sakét ku. Hana, meunyoe hana neukheun malem, kujak lam WC nyoe. Doa ureuëng syik bèk macam-macam. Nyang keujeuet tanyoe, tanyoe ureuëng syik keuramat keu aneuk. Nyang keujeuet tanyoe pih bèk kheun-kheun nyang kon-kon keu aneuk. Hana tatujan pajan geutueng doa geutanyoe lé Allah. Nyoe nyang seuring that bak geutanyoe. Maka Allah Taala bak beungéh geutanyoe, watée beungéh teuh, bak watée nyan ikhlaih jih bak takheun. Sampai kadang-kadang na kheun beujak keuneuk geulanteue keudeh. Nyan memang trok bak até kheun. Itak, tapi kadang-kadang bunoe hana itak langsong. Meusti teukeudi beujak keu geulanteue, itak geulanteue, puam itak, peue takheun, liah ma kheun. Nyan cok, ngon kèe, ka teukeubô deh. Maka Allah geupeugah cara macam. Watée peugah beujak keu geulanteue, rupanya ikheun lé geulanteue. Uma keumah meunyoe kujak lôn, roh kutak, keunong mandum ureuëng laén. Ha. Ho tronton, hambo lé ka. Iteubiet keunan, sab bak tikongan geudong, pum ipok lé tronton, meutamong adeuk daklia lah. Pakon ipok lé moto, padahai ureuëng nyan leubeh parah ka meudoa beujak keu geulanteue. Mak geulanteue hana sampai ijak. Yue hambo bak tronton. Nyan, kalau meunyoe meunan doa ureueng chik beugöt-göt. Nyang keujeuet tanyoe, meusti teukeudi aneuk teubatat that-that. Beu teubiet su, teuma payah tanyoe Teungku, payah lôn teupeue Teungku. Droeneuh ureueng inong sakét that até Teungku, hai macam ka lôn peugah, beu jok bak beuet Teungku meutuah, peukeucewa lôn, hai Teungku meutuah. Lôn meudoa beugöt. Hai aneuk meutuah, meusibat that-that, kiban cara kupeugah tu, meusibat that, ban ubat that, neukheun. Aduh, ya Allah, Teungku, that na kah, kan lagèe walét nu sama na kah. Takheun nyoe lagèe walét nu. Mapa walét nu batat? Kon, bèk salah. Kah lagèe walét nu takheun. Geuseuôt lé malaikat, "Amin." Meulinggai walét nu ka na jih deungoe. Ya Allah. Meusibat that-that, Allah, ya Allah, Teungku. Kene kah lagèe Abu Kuta Krueng kah. Nah, kadang-kadang siap geutueng lé Allah Taala doa, hana jeuet keu Abu Kuta Krueng, jeuet keu Abu Kuta Krueng maté. Kan Krueng cit. Abu cit nyoe daerah nyoe. Pat tinggai Kuta Krueng, Krueng dah, Krueng maté. Oh, padub keu maté bina Krueng tetrok droeneuh. Bukai lé. Ya, bèk kheun batat kah nyoe. Tanyoe hai deun, bak sakét até, batat that kah. Ladôm sampoe trok bak ayat iteubiet su paléh kah. Naudzubillah, miseue na nyang leubeh parah lom, bui geukheun kah nyoe. Aneuk bui paléh geuh. Geutueng doa lé Allah Taala, hana geupeugah keu bui, tapi akai lagèe akai bui. Idong, ié teuma ya trép. Ya trép, mata iblih teuma. Geukheun lé mai, ka eu lôn keunoe. Isô dan meunyoe lôn keunoe bui, droeneuh ma bui. Ya kan? Meugeutong doa. Beungèh mai, awak aneuk bui paléh keu ka kheun ma bui keu lôn. Beudôh mai meugeutiek dui, dong cok bak amplang, guna bak amplang, beu raya bak amplang, manyang, watèe itu. Sirai panjoe bak amplang geudeh, wai di mayuk. Ma bui, ma bui, tu lé mai ka treun aneuk bui paléh keu, ka treun keu keuneuk koh takue, keuneuk koh takue geuyue treun, itreun. Soe aneuk nyang ka bangai that trok bak ayat nyan? Meupungo pih nyang nyoe na bak sibak di watèe, watèe lom lé. Meusina treun, meusina reunyeun ék keudeh, itreun nyan na keudroe. Ulang ék, pane ya treun lom. Neupeugah cie treun ngon kukoh takue soe nyang ka ilak. Lagèe aneuk, lagèe ureueng inong bangai, geucutiek aneuk miet, geucutiek bak, klik aju, klik aju, klik aju, kiban hai klik, macam ka geucutiek. Teududoe geupeugah geutan na, hai iem. Ah, hana geuyue iem, bunoe geuyue klik. Teududoe geupeugah hana, pakon geupeugah geucutiek bak hai teuka hana iem, iem. Apa ni iem geucutiek? Aci geusuak iem, aneuk tuah iem, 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 sam iem, nyoe kon lé geucutiek. Iem, iem, ka iem, mana iem geucutiek? Bèk trok keunan bangai. Hana deungoe lé, ya. Ladôm keu aneuk bui, aneuk bui. Itu lé aneuk deh. Ma bui, ma bui, ma bui. Aneuk bui paléh keu ka treun keunoe. Ureueng that ramé ka nonton nan. Kon pakai di mai geuneuk ék han jeuet. Geuneuk koh bak amplang ubé raya. Geuneuk lawa han trok. Lagèe nyan yue, aneh watèe. Pajoh bak amplang, itu lé laba, oi, teumai ka, ma bui, pajoh. Geuwoe yah, ai. Teuh geuwoe yah, dudoe geuh, teuh ureueng ka meutamong, geukheun lé yah. Entah lé ka buet that. Soe lé mai, peugah ka buet droeneuh mangat neuh. Neueu lé aneuk kurang aja, aneuk paléh tu. Ma bui keu ngeudong. Ma peugah keu jih, bukon keu jih aneuk bui. Geutôi lé yah, buka teungoh, lôn yah bui. Kan lom. Iya, hai peugeutamah-tamah lom, lôn yah bui geutôi. Ideungoe lé gob, oh hana ureueng rumoh nyan bui, meudum dah. Na nyang kheun lé kawan, meuramah geuchik kali nyoe, KTP keu bui meuteumé rumoh nyoe. Soe ureueng Belanda patot keu bak ubi musibah, seulamat dah pulang. Han. Kiban cit takheun keu aneuk meutuwah. Meutuwah aneuk meutuwah, meutuwah that beumah kia keu aneuk. Sakét that até teungku meutuwah, dak sakét pih neupeudeuh. Sakét that teungku, watèe neupeulahé jih pih jameun sakét. Leubeh brat sakét bak neupeulahé jih lom. Kok brat melahirkan ku sakét that melahirkan. Ilôn bunoe sampai lôn peugah studi banding ku. Nyoe ureueng melahirkan, jinoe Allah Taala. Memang luar biasa ureueng inong, walaupun takheun macam-macam keu ureueng inong, macam kheun. Dak lagu Teungku Yusran meunoe peugah keu ureueng inong cit. Mandum keu ureueng inong ka icok ka Siti Mercedes. Na tom tadeungoe nan Siti Mercedes? Wah, Siti Mercedes nyan. Oh. Kadang na ureueng daerah nyoe Siti Mercedes na. Hana inoe na tanah pasir kadang. Ka paké lôn awak tanoh pasir. Bukai lé. Ureueng inong kok hék bak melahirkan. Sineuk hék ureueng inong. Teuma hék-hék ureueng inong, meunyoe guna nyang hék ureueng inong kan risiko hana rayeuk. Tapi bak melahirkan nyoe sakét that-that, sakét that. Sidroe ureueng inong meunyoe melahirkan, blah, melahirkan uroe nyoe asai ka melahirkan nungku, meunyoe bak Polindes lahé, icok lé bidan Polindes, suam, meunan lui teumanoe icok ibalot nungku, yak timang ya, ka itimang. Nah, ipeuduek 2 kilo itimang, suam, ipeuduek 2 kilo. 6 kilo. 5 kilo dilahé, nyang sehat bacut 6 kilo. Lôn jameun geupeugah lé mak lôn, ka almarhum mak lôn, Allahumma ighfir laha, beuluwah kubu, geupeugah, "Ikah wahé sehat keu lahé." 6 kilo jameun. Lahé kah, 6 kilo lôn. Ci neubayang teuk 6 kilo, meusi teukeudi 5 kilo dah beuh, 5 kilo. Meusi teukeudi keumbeue dua boh, 10 kilo. Meusi keumbeue lhèe, 15. Meunyoe keumbeue peuet, 20, saboh ganggot. Na nyang keumbeue nam. Bak tanyoe gohlom na keujadian, bak gob na nyang nam sigoe lahé. Maka pruet ureueng inong nyoe geupeugah lé Allah aneh. Donya nyoe peureuseh pruet ureueng inong. Nyoe krong maté nyoe jameun kan sang-sang hana maté cit neutanyong, neutanyong bak geuchik awai nyoe ureueng jih bak geuchik nyoe, nyoe ban barô meudoh. Bak geuchik awai, wah, geuchik awai dah, ka meuninggai tapi tanyan. Ha? Hana cara tanyong. Neu-WA. Ha? Leumai neulakèe bak peurumoh keuh? Ha? Han trok lé keudéh, oh, ka han trok. Jameun watèe geu-eu krong maté nyoe, hana pang teuduek bidang. Nyoe jalan nyoe kon barô dah sampai peugah dalam ya seupal meukeubon. Ya kan? Jameun nyoe krong, nyoe cit paya jameun nyoe lho, beri cukup ya, tinoh hana soe jijak bak paya nyoe bak krong nyoe, krong maté jameun. Watèe ta-eu gampông nyoe jameun sang hana pat meuduek pih. Tapi uroe nyoe kan macam, sang pat ka teudong, pat ka teudong keudè lom. Nyoe keuh na pat teudong lom, inoe teudong keudè lom, teudong rumoh, rumoh, rumoh. Rupanya jameun sang-sang hana, tapi tadudoe makin ramé ureueng la, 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 la. Peureuseh that pruet ureueng inong kepada Allah. Pruet ureueng inong sineuk watèe lahé aneuk miet, siap lahé aneuk miet, saboh lôt, dua dalam lôt, lhèe dalam lôt, peuet dalam lôt, limong lôt, nam lôt. Meusti teukeudi lahé nam boh, nam boh lahé, neucok teuk, neususon lom u dalam, hana lé. Tapi keu teuk pat iduek nyang i dalam. Meusti aneuk tanyoe keumbeue dua boh sehat-sehat, entah-entah kiban cara iduek dalam, peulom hi keumbeue lhèe kiban iduek. Pat iduek jih, pat iduek ék. Ya kan? Tapi lôt geupeugah lé Allah, hayeue kan? Hayeue. Kan hayeue lôn cerita, hayeue Allah peugah, bèk teuka hayeue lôn cerita. Hayeue Allah bak geupeugah nyan neukalon. Nyan neukalon. Maka hadirin yang berbahagia, sineuk ureueng inong melahirkan lôn keumeung peugah saat nyoe. Watèe geupeulahé 5 kilo, 5 kilo. Keunoe neu. Nyoe kan keunoe JI. Pane dia JI lé. Ka. Nyoe kaca aqua seudang. Kadang na nyang hana deuh idéh, lôn peugah. Kaca aqua seudang nyoe meusti lôn tuan boh ie dalam sa. Kaca mantong nyoe binoe, meusti tatimang nyoe na siteungoh kilo. Hana. Paleng teuga, paleng brat meusti padum. 3 on. 3 on ubé noe raya nyoe. Ubé kaca seudang nyoe, aqua seudang nyoe 3 on. Nyoe ubé noe raya 3 on. Ci neubayang teuk, ureueng inong geupeulahé tanyoe. Nyoe lôn peugah nyoe supaya aneuk ngon itu'oh dubna hék ma watèe geupeulahé, di tanyoe lakoe ngat tateupeue dubna jra peurumoh ibèk peulahé aneuk keunoe. Watèe geupeulahé lé sidroe ureueng inong 5 kilo. Tabayang teuk ngon kaca aqua nyoe 3 on ubé noe. Ureueng inong 5 kilo geupeulahé la ilaha illallah. Padum goe raya ngon nyoe bu. Tanyoe geupeugah lé Allah Taala tanyoe ureueng agam. Nyoe lakèe meu'ah contoh. Tanyoe ureueng agam keunoe ureueng agam. Droeneuh ureueng inong adak neuboh muka keudéh jeuet mi-eu. Bèk neu-eu nyoe nak lôn peugah tantang keu kayèe droeneuh kon hai mi meutuah. Meusti tanyoe agam teungku tatoh ék, iteubiet ubé kaca aqua nyoe. Nyoe ubé noe iteubiet ék. Lôn tuan rasa teungku hase tatoh inoe ikrong maté, maté geutanyoe hana teuntèe iteubiet ék. Meusti tatoh ék ubé noe iteubiet teungku. Bak rumoh sakét Cut Mutia tatoh iteubiet. Nyoe ubé noe ék, ho payah tajak, payah talingkeue Sawang keunan, ho Malaysia payah jak. Taék bot rot Sawang keudéh Malaysia tajak, troh keudéh payah itimak ngon laser. Icok dokto, itimbak, drrrr, ipanco, brum, iteubiet ék. Watée lheueh iteubiet, tatanyong bak dokto Malaysia, "Berapa?" Ijaweueb nyoe basa tanyoe, "15 juta saja." 15 juta. Nyan peue takheun bak dokto, "La ilaha illallah, hai dokto meutuwah. Kupajoh bu di geudong 15 ribée, pakon ék 15 juta?" Meuhayum ék ngon yum bu lagée. Meusti sayang keurai tu'oh lé dokto ideh jaweueb, "Ukeue neupajoh ék ngon iteubiet bu ngon murah." Nyoe meunyoe nyoe ék ubé noe teubiet ék teungku tatoh inoe krueng maté, meusti taduek bak krueng nyang bak alu nyan, atawa bak krueng geudong, di bak tutu geudong taduek tatoh. Meunyoe lam WC teungku cipéh tamumat bak jeunela. Nyang abéh sakét. Nyang abéh sakét. Hana iteubiet mandum. Iteubiet bék. Iteubiet meusinci teungku meudang di bak punggong. U luwa hai teubiet, teutarek u dalam hai tamong lé. Nyang meunyoe jeuet taeu keudeh u miyueb sira tatinggong, meunyoe jeuet tapeugah, peue tapeugah baik. Nyang jeulaih ho keuneuk jak cit ka peugah. Leupluk teusut, meusi teukeudi ubé noe ubé kaca aqua teusut. Nyan sadub meukeunong balsem geuliga bak punggong. Nyan kipah angén teungku kon di luwa mangat cit lam kolor teuculok. Meusi ubé noe teubiet, meunyoe tatoh bak tutu teungku, meunyoe taduek bak tutu nyan, meusi bak tutu geudong taduek tatoh, beuntée lam ié. Plum, jibeudôh ié watée jiarah muka. Ibeudôh ureuëng nyang na santai, ya adoh, ipike aneuk miet lam ié. Meusi lheueh teubiet, peue takheun bak Allah. Kira-kira peue takheun bak Allah meunyoe ubé noe teubiet ék? Roh takheun bak Allah, "Ya Allah, kaseb nyoe kurasa bék lé." Na tom geukheun bak Allah, "Kaseb nyoe bék kurasa lé." Nah, hana. Maka ureuëng inong geupeugah lé Allah, akai peuneuk. Kon hana akai, meunyoe hana akai pungo. Paneuk akai bagian nyan. Paneuk akai. Meunyoe sangkira ureuëng inong panyang akai, lheueh geupeulahé, rata jak peugah pengumuman bak ureuëng, "Bék katem lé, bék katem lé, melahirkan lôn ka lheueh rasa, lôn ka lheueh rasa, bék katem lé, sakét that-that aneuk meutuwah." Han ramé lagée nyoe deh. Tapi karena paneuk akai, watée keuneuk melahirkan sagai geukheun, geumat bak jaroe, "Aduh, aduh, aduh." Nyan meusi roh tajak, tatanyong watée kiban lom, geusot, "Halé, halé, na tajan gulé beurangkat jan, gulé." Plak, lheueh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Ka lom. Pane na geukheun lom, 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 Teungku? Acim tanyong, padum boh sinyak ka? Nam, Teungku. Ban nam inong. Hawa ku agam saboh tu, ka hawa lom. Padahai sakét cukup sakét. Ah. Padum boh sinyak? Peuet, Teungku, agam mandum. Teungku, hawa ku beuinong saboh tu, ka hawa lom. Padahai rab maté geuh. Tapi hawa lom, nyang keu akai paneuk. Nak panyang akai, soe nyang ka ilap. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, sakét, sakét that-that. Tanyoe agam ubé nan sakét, apalagi ureuëng inong bak geupeulahé aneuk miet. Masya Allah. Mak geutanyoe bak geupeulahé tanyoe jameun cukôp jra, maka sakét that-that. Até teuh nyoe watée nyan sakét, melahirkan sakét. Até teuh keu aneuk sakét, tapi beuék tasaba. Nyang keujeuet bék kheun keu aneuk batat. Paléh. Ya, pakon? Karena ureuëng syik keuramat. Ya. Maka yue meudoa beugaga bak ureuëng syik. Maka hadirin yang berbahagia, sidroe aneuk menyangkut dosa ngon ureuëng syik. Meunyoe ngon ureuëng syik ka gét, insya Allah ka selesai geutanyoe ilée saboh masalah di akhirat. Ka saboh hablum minan nas. Nyang keudua, hana treb lé nyoe. Habéh nyoe dawa ju. Iron ka hana peue jeuem, peue man jeuem, awai meudan, baru poh 11. Tu'um bèk hai, ha. Jih taputa kipah angén keudeh. Han trok ka keubah inoe lom. Ka murid ngon gurèe. Nyoe hubungan manusia, hablum minan nas, murid ngon gurèe. Nyan, Itanyoe le that-that uroe nyoe Teungku, nyang na taturi gurée lakée meu'ah, ladôm na ureuëng meunoe gurée. Meunyoe meureumpok nyang seumeubeuet mahli, teugom bak jaroe, com bak